Htio sam snimati, gdje ćeš? Ajde, gazda. Čiji je ovo broj što me neko zvao? A? Ovo Ko je? Ovo tu, da. Ovo je kupatilo, koje nije baš sređeno, ali... Još pšina, travala, travala. Šunje. Izad kupatilo, ulaz na vrata. A sad dolazimo u kuhinju. Evo gazdarica. Ovo je mali stočić za kuhinji, ovo je dislića, frižider, tu. Evo ga, tu se kuva, tu se sprema, gazdarica nešto prtlja, pečuške. Danas imam... Šta je ovdje, beži? Imam kuhanu piletinu, imam... Evo malo terasu, otvori. Evo, nemoj mi dole. Samo ti je otvori. Vež glavu. Imamo kuhanu piletinu, imamo svinjetinu. Ovdje je ovo ladnije, ovako, ovo su zastakljena terasa, kao što možete vidjeti izraženo. Sad ima puno prostora, to će da se sredi. Imamo ga odavde, ovako. Još uvijek u radnoj fazi. Evo vidi se tamo soba gdje ćemo da idemo tek. Ovo isto. Mala soba. Ovo je terasa. Mansardna ciglica, stavljene stoje, kako se zovu. Malo je nered, ali dobro, da se srediti. Gore se vidi sve. Neki radni djeluje, o kuhinji iz ove perspektive. Kuhinja. Ne vidiš? Hrana, meso. Serviram, onda će se to osmijeti. Sad nemo, nisam to sve ovdje radi sto, kuva. Sve radi, srcera. Izlazimo odavde. Zatvori terasu. Ovo je predstavlje, ovo je dnevna soba, ali ovdje je prvo predstavljen. To je cipelarnik. Sat. Sad ulazi, zdrava. Onda idemo u malu sobu. Mala soba 3 sa 3. Mnogo je slatka. To je zid koji će da bude sređen. Stavljamo tako. Njega smo uspjeli hvatiti, ono samo navukli. I ovo je ta glavna soba. Cijelu noć ga pokriva. Tamo vruću. Ovo je gospođica Lara. Da ćemo moći da uhvatimo. Tamo je gazda. Ovdje je Snajka. Ovdje je Aca Faca. Beži čovjek. Beži. Drži ti jednu. Kupili su. Što ste stavili na taj sto, taj... Stolnjak. Da. E pa, kad se ruča, poslije tebi lepo je. Ovo je kao... Piš. Viš kako imamo dovoljno prostora da svi sednu, baš onako prostora. Baš smo ostavili ovu stolicu s klinom. Jel? Dobro, vidite koliko je to prostor, ogromni. Terasa iz ovog ugla. Da. Ovdje Aca Faca. To, aj malo, da imam. Opet ćeš biti na YouTube-u, brate. To. Ajde jedi. Ono samo je plazmica, nije plazmica nego LCD. Sad mi da ne mogu da uđem. Jedi. Dobro, sve se vidi. Ekstra. Da vidite kako izgleda kroz prozor. Malo napolju. Pejzaž.
Jesi terasu snimio? Jes. Lijepo, priroda. A? I sad je cigla radna. Nije namazana, zamazana.